chifundo. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyi. Tikamakumbukira nyimbo imeneyi, ndi imodzi mwa nyimbo zimene amayi adolika buku lawo amayimba. Akuti ndithu mufafanize machimo anga onse, musawerengerenso, ndipo mundipulumutse ku mphulupulu zanga zonse. Chizikhala ndithu khumbo lathu cha nthawi zonse kuti ya Mulungu azitithandiza natikhululukira ndipo azitichita chifundo pa zimene ife timapanga moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ena ndithu zimene timapanga sitimene kumapanga iyayi, koma timapanga chifukwa cha abwenzi, timapanga chifukwa cha zinthu zimene zatizungulira. Koma ndithu ngakhale tili pa anthu amene akuchita zosayenera, ifeyo tizima nkukhala amodzi onena kuti ya, izizi ayi, ine ndichita ichi, kuti anzathu akaona ena amatha kuopeka mtima nkutisatira pa zimene ife tikupanga. Koma akaona ndithu akutitenga, tiyeni kwakuti, ife nkupita, iye tipange ichi, ife nkupanga, amazoti awa ndiye ndofoka, titha kuwanyamula ndikuwagwiritsa ntchito. Koma iyayi, tizimpempha Mulungu ndithu kutisogolera, azitichitira chifundo muchina chilichonse chimene ifeyo timakhala tikupanga.